Góðan daginn og velkomin í Silfur Egils. Við eigum vona á miklum fjölda fólks í þennan þátt, þannig að það best að halda vel á spöðunum. Fáum hérna setna Vilhjálm Árnason heimspekin til dæmis, Andra Snæ Magnason, hagfræðinga sem ætla að tala um ja, hvort það sé hægt að nota krónuna áfram og hvort það sé nauðsynlegt að taka þessi lán til að styrkja krónuna. Þetta er aldrei stórt mál. En við byrjum hérna með fólki. Það er Benedikt Stefánsson sem er að standa fyrir átaki ásamt fleirum sem heitir Nóvember áskorunin. Ragnheiður Gestsdóttir sem var í gær á fundi niður á Austurvelli, hélt þar ræðu, Sigurbjörg Andrádóttir sem að bjó í Finnlandi og hefur verið að segja ykkur svolítið frá finnsku leiðinni og svo Jón Ólafsson heimspekingur. Ég ætla nú að byrja þér, Ragnheiður, þú varst með ræðu á þessum fundi í gær. Já. Og svo fórum nú svona að berjast eftir þennan fund að þarna hefði einhvern veginn allt soðið upp og svo leiðis. Jú. Einhvern veginn, samt er þessi fréttaflutningu dálítið skrýtin? Hann er skrýtin vegna þess að það, eins og þú segir, það sauð upp úr eða það er að segja að það var kastað nokkrum eggjum sem að hætti nú að þvo af alþingishúsinu án mikilla vandkvæða held ég. En þetta gerðist eftir að fundinu var lokið. Já. Og það er alveg nauðsynlegt að taka það fram að Hörður Torfason, sem er sá sem hefur staðið að baki þessum fundum á Austurvelli, hann tók það fram oftar en einu sinni í upphafi funds og inn á milli ræðumanna að hann bað fólk að halda rósinni, hann bað fólk að vera ekki með neinar óspektir og það stóðst í raun og veru vegna þess að fyrir utan það að strákur klifraði upp og þak á Alþingishúsinu og dró upp bónusfánan, það var nú reyndar á meðan á fundinu stóð, en að öðru leiti þessi ólæti sem voru eftir að fundinum lauk. Já. Og í fréttaflutning þá hefur þetta verið spyrt saman, í raun og verið sagt ólæti voru á Austurvelli og svona by the way, sko, það var fundur þarna, en ekki það að kannski 4000 manns Íslendingar safnast saman og útifundi til mótmæla, það finnst mér vera frétt. Aha, hitt að nokkrir strákar eða krakkar kasti eggjum í Alþingishúsið og jógurtdollu eða eitthvað, það finnst mér minni frétt heldur en hitt að fólk hafi loksins fengið nóg og láti í sér heyra. Já, þú varst að þú hélst þarna þrumræðu og þér var tíðrætt um spillingu. Já. Segðu mér frá þessu. Spilling er, það sem ég var nú að segja, spilling er auðvitað ekki nýmæli á Íslandi. Við lifum í svona örþjóðfélagi þar sem allir þekki alla og við höfum kannski alist uppi það að það skipti meira máli hvaða flokkskírteini þú hefur eða hverra manna þú ert, heldur hvort þú ert hæfur til að gegna einhverju ákveðnu embætti, hvort þú hefur í það metnað þekkingu og hefur lokið námi sem að tilskilið ætti að vera og svo framvegis. Það er ekki alltaf hæfustu menn sem að hafa valist til starfans á Íslandi, það vitum við öll. Mm. Og við höfum í rauninni látið það yfir okkur ganga. Mm-hmm. Og við höfum líka haft sannkallað gullfiska minni þegar það kemur að því að láta fólk bera ábyrgð á gjörðum sínum. Við höfum svona verið dálítið fljóta fyrirgefa og dálítið fljóta gleyma. Maður hefur einhvern veginn samt, sko, það er eitt af því sem að veldur því að fólk er svo hissa, það er að koma upp svona einhver ný spillingamál á hverjum degi og maður bara spyr hvernig verður þetta leitt til lykta? Já, það náttúrulega skiptir höfumáli í mínum huga að það sem gerst hefur á þessum mánuði sem liðin er síðan þetta, ég veit ekki hvað á að kalla þennan svarta mánudag eða hvað nú er, við höfum látið sama fólkið taka til innan gæsalappa eins og það sem kom öllu á stað og átti að sem sagt, standa vaktina líka til að passa að þessi hluti gerist ekki. Við höfum ekki skipt út fólki. Nei. Eins og ætti að gera og við höfum ekki, það var ekki gengið inn í bankan og sagt við toppana, gjörið svo vel, takiði myndina af konunum og börnunum og aðra persónulega munið en farið út. Aha. Þeir hafa haft mánuð í tætarana. Það var svolítið skemmtileg auglýsing hérna fyrir fréttir einhvern tímann fyrst eftir að þetta fór allt af stað. Sorpa var að auglýsa hérna gagnaeyðingu. Og það eðlilega væri og í samfélagi sem að tekur sjálft sig alvarlega, þá væri að sjálfsögðu gengið inn og allt stoppað, öllu lokað og óháðir sérfræðingar settir í að taka til. Já. Það er held ég það sem að fólki blöskrar, að það skulle ekki hafa verið gert. Og þú óttast að þessi spilling sem þú nefnir svo haldið áfram. Samtryggingarnetið er náttúrulega þvílíkt á Íslandi. Mm. Að fólk er ekki bara skilt hvert öðru í toppunum, heldur það á í hvert öðru. Það hefur lifað að því að selja hvert öðru eignir sem að kannski voru aldrei til og svo framvegis. Og þetta sama fólk
er jafnvel boðið velkomið til þess að byggja upp Ísland að nýju. Ég vil sjá allt annað Ísland rísa úr þessum rústum. Já. Allt öðruvísi Ísland. Jón, þú hefur verið að velta þig fyrir þér. Þú varst að hugsa við hvort að vera rétt að kjósa. Og þetta náttúrulega tengist í þessari sérkennilegu ábyrðafælni sem hérna í þessu samfélagi. Mm. Hvort að stjórnmálmenn og svo aðrir eigi að bera einhver ábyrð á verkum sín. Já, já, ég held nú reyndar það sé kannski ekki atriðið nákvæmlega hvenær verið kosið. Heldur að það sé ákveðið núna strax að það eigi að kjósa og þá kosningar tímasettar. Og svo hef ég líka verið að velta vengum yfir því að það kemur mér svo óvart hvað þessar lýðræðislegu stofnanir sem við höfum eru veikar. Ég hef ekki alveg á tilfinningunni, ég búi í lýðræðis samfélagi, heldur frekar í einhvers konar blöndu af einræði og stjórnleysi og það mjög hættulegt ástand og sko, til dæmis ef við tökum þingið að þá kemur það manni mjög spánst fyrir sjónir að þar koma þingmenn í ræðustól og kvarta yfir áhrifaleysi þingsins. Aha. Ég vissi ekki betur en að þingið réði því hver væri í stjórn hverju sinni. Það er þinglegur meirihluti. Og sko, það sem að gerist er að í stað þess að stofnanirnar sýni styrk sinn og það til sé tekin ákveðin forysta og ég haldi í okkar tilfelli að þá væri augljóst að þingið ætti að taka slíka forystu að þá kvarta menn bara pínlítið og hanga síðan í sínum flokkum að það er greinlegt til dæmis að hollusta þingmannana, hún er ennþá algjörlega bundin við flokkana. Já. Frekar heldur en til dæmis að það náist þverpólitísk bandarlög hluti sem að ég held að til dæmis mikill meiri hluti þingmanna sé í rauninni sammála að þurfa að gera. Síðan, náttúrulega, svo staðreynd eins og Ragnheiður myndist á að þeir sem að bera ábyrgð á öllu saman, þeir sitja ennþá í sínum embættum, allir nema örfáir bankastjórar. Mm. Og mér finnst nú, sko, einhverjum og sérilegi það dálítið skrítið þegar maður bara hugsar það að sjálfstæðisflokkurinn sem að hefur stjórnarlandinu í 17 ár og sem að bera þetta pólitíska ábyrgð, nú maður ekki að persónu gera nefndan, maður meira flokksgerann, það eru þetta sjálfstæðisflokkurinn sem ber ábyrgð því sem er búið að gerast, að það þykir samt sem áður alveg sjálfsagt og eðlilegt að það sé svona ákveðin trojka að sjálfstæðisflokksinn sem að stjórnar landinu áfram, þar að segja Seðlabankastjóri, formaður flokksins, forsætisráðherra og fjármálaráðherra og ég bara er alveg gáttaður á hverjum degi að þetta þyki sjálfsagt mál. Já. En ertu þó að meina að flokkarnir séu svona út úr kú, úr takti? Ég held að séu dálítið úr takti og nú sér maður auðvitað að mótmælin verða fjölmennari með hverju vikunum sem líður og mér hefur oft verið hugsað til Tékkoslóvakíu 1989 á síðustu vikum. Mm. Ekki vegna þess að þessi beinlíni sagt að líka ástandinu við það var auðvitað öðruvísi. En þar sá maður einmitt ábyrga borgaralega hreyfingu, vaxa upp á örfáum vikum. Flugelsbyltingin. Og taka völdin. Og sko á sem sagt þremur vikum að þá breyttist viðmót stjórnvalda úr því að segja að það veri ekki tímabært einu sinni að tala við þetta fólk í það að víkja úr embættum fyrir því. Og nú ætli ég ekki að fara að spá svo sem byltingu þá ég verið að leika mér með hugtakið flísbylting hennar svo til þess að hafa eitthvað flísbyltingin, já að þá held ég að stjórnmálum en ættu að horfa á hvað er að gerast því að það er hérna þróun í gangi sem að ég held að sé ólík því sem hefur nokkuð tíman gerst. Það er ekki hægt að líka þessu við Gúttó eða 30. mars 49. Þetta er eitthvað miklu meira og það er miklu þyngri undiralda, allavega held ég. Og þú meinar að stofnanir samfélagsins verði einhvern veginn að koma til móts við þetta? Það held ég og sérstaklega þingið og ég bara, eins og ég segi, mér finnst alveg furðulegt að það skuli, að þingmenn skuli ennþá halda að það sé bara hægt að halda sig við sín flokksaga þegar allt þetta hefur gerst. Já. Þetta er stór spurning. Bendi, þú ert í hérna hreyfingu eða þið eru hópafólk sem að tóku ykkur saman og það eru svona frumkvæði hér og þar bæinn sér maður og þetta er hópur sem að kalla þessi nóvember áskorun og þið eru að skora á stjórnvöld og í almenning og fleiri að gera ákveðna hluti. Mm-hmm. Það var lausn. Já, ég fyrir satt mér aðeins frá þessu. Já, þess að ég tali kannski aðeins formið á baku þetta því Jón myndist nú á undirölduna, það er fólk út allan bæ og út all landa sem er að velta fyrir sér sko hvernig get ég reynt að hafa áhrif á það sem er að gerast og hvernig er best að beita mér og menn reyna ýmsar leiðir. Ég var boðar á fund fyrir viku síðan í hópi fólks svona 20 manns, 25 manns, þar sem ég þekkti bara eina manneskju og þetta fólk hafi komið þá saman einu sinni og hafi sest niður og sagt sko það eru ákveðin lykilatriði sem við viljum hafa áhrif á. Við viljum að flokkarnir heyri og fólkið er á þingi og fólkið er ríkisstjórn
og við skulum koma okkur saman hvert þessi lykilatriði eru og við skulum reyna að koma þeim á framfæri og það var semst á því stigi sem þetta var fyrir ég var kom þann inn. Mm-hmm. Úr þessu var semst að til þetta plagg sem við köllum nóvember áskorunina. Já. Og þar erum við að reyna að höfða semst að annars vegar eins og þú segir til almennings, þar að segja ég held að sé mjög breið samstaða þessi ákveðnu atriði með þjóðarinnar. En af einhverjum ástæðum að þá eru flokkarnir fastir í einhverju ákveðinni fortíð og geta ekki losa sig út úr henni og geta ekki hreint málunum í framkvæmd. Uh-huh. Og það fólk sem í öllum flokkum og líka algjörlega ópólitískt, fólk sem tengt einhverjum hagsmunasamtökum og fólk sem er alls ekki tengt þeim, sem vill hafa einhver áhrif og reyna að íta þessum málum af stað. Já, já, þannig að þetta svona borgaraleg virkni, en hvað það sem þið eruð að setja fram? Þetta eru þrjú atriði. Þrjú atriði. Og sem sagt, fyrsta að við viljum að hluta þeim aðgerðapakka sem núna verið að hreinti framkvæmd og sem semst hluta til peningastefna og efnastefna sem verið að setja niður með alþjóðagjaldeyrissjóðnum og vonandi einhverjum þjóðum sem vilja lána okkur peninga. Að hluta því séu allavega tvö skref og það sé annars vegar að það verið lýst yfir með afgerandi hætti að við ætlum að reyna að ganga til samninga við Evrópusambandið og við ætlum að reyna að taka hér upp evru. Mm-hmm. Og það ferli fari semst í gang strax og hitt að það þurfa að skipta um yfirstjórn í Seðlabankanum og setja þar inn faglega yfirstjórn. Já. Og það þá aftur hluti af því að hér verði sem sagt peningastefna í framtíðinni sem muni styðja við það að hér komist aftur upp blómlegt atvinnulíf. Uh-huh. Og þriðja atriðið er það sem líka búið að drepa á hérna og það er að það fari fram rannsókn og þetta sé allt tekið upp. Uh-huh. Og reynda skilgreina hvað gerðist og hverjir áttu þátt í því og hverjir brugðu sínum skyldum og hverjir ekki. Og við teljum að það er eina leiðin til þess að gera þá rannsókn gegnsæja og gera hana sagt, faglega er það að kalla til erlenda sérfræðinga. Því það eru allir hér svo tengdir og svo háðir og það er hægt að taka alla út fyrir sviga og segja ja hann var í þessu starfi eða hann gegndi þessu embætti og hann er óhæfur. Hann er frændi þessa og tengdafaðir þessa og svo frá mig. Það er bara það eðl okkar þjóðfélags. Eins og byrjan með náttúrulega með Valdís Sigurðsson og Bóga Nílsson sem að báðir eru þú veist eins og segir innan gæsalappa vanlíkulu sómamenn. Já. En þetta er sem þessi þrjú atriði sem þið leggið áhersla og þið eru að gera þetta með ákveðnum hætti. Já, svona, þetta er sem tilraun. Já. Þessi hópur sem segir alltaf viku gamall og þetta er fólk sem er alveg frá 20 upp í 85 ára og hérna allt þar á milli og öllum stéttum og við erum að reyna að koma okkur saman og hvernig getum við reynt að hafa áhrif. Þannig að það var auðvitað opnuð vefsíða eins og er til síðs. Og það getur fólk nálgast næst efni þessar áskorunar. Það getur líka séð það hverja það getur haft samband við. Við höfum byrjuð að skrifa greinar í blöðin að sjálfsögðu og í þriðja lagi viljum einfaldlega að fólk sendi þingmönnum og ráðherrum skilaboð og segja við styðjum þessi atriði. Aha. Og við teljum að þau séu lykilatriði. Þeir eru með upprópunarmerki. Já, reyndar, ég tók hann með mér hérna ganni. Þetta er þetta merki sem er upprópunarmerki, rautt á bláum hring. Já. Og hugmyndin er bara einfaldlega að þú getur sett þetta út í glugga, þú getur sett þetta í bílinn. Sýndu þetta betur, það er, þú veist. Já, maður getur sett þetta út í bílinn sinni að þetta í glugga. Já, einmitt. Og sem sagt, já, þetta er bara, sem sagt, með þess að segja, ég er samþykkur þessu. Já. Ég styð þetta. Okay. Og það þarf ekki þá að fara kannski nýr á Austurvöll sem er stundum svolítið kalt og einhverjir með þeir sem kannski ekki sammála. Með fullri við ykkur fyrir þeim. Sigurbjörg, þú hérna bjóst í Finnlandi. 14-15 ár. Þess vegna ertu nú hér meðal annars að þú þekkir sem gerðist í Finnlandi eftir þessa kreppu sem að það reiði yfir og var mjög alvarleg því að það atvinnuleysi það varð alveg geigvænlegt og menna að vera að tala þess að finnsku leiða, hún segja góð út úr kreppunni. Hvað segir það? Já, ég sko hef verið að mótmæla þessari síðustu leið sem Finnar fór út úr kreppu þegar var sko marga kreppuna hérna farið í gegnum og margan knappan dansinn stíð og fór að eiginlega naða mig í handabökinna kannski það af því að hér ríkir þessi grafar þögn yfir öllum hlut dýpri heldur en finnska þögnin og er hún þó ansi djúp að kannski er verið að tala um hvernig þeir fóru út fyrstu kreppu eftirstríðsárana þegar 400.000 manns urðu flóttamenn í eigin landi. Við, almenningur Íslands, er svolítið eins og Kyrjalaðni sem komum frá Kyrjalahéraðinu sem Finnar mistu til Sovjetríkjanna, flóttamenn í eigin landi og þá var eignum auðmanna deilt til þessara fátæku. Já. Kannski eigum við bara að fá hús hér og þar og skútur og flugvillar og allt verður gaman. Það gæti verið, já. Ég veit já, það ekki. Já, en menn hafa þess að talað þessa kreppu sem var þarna 1991. En ef það er kreppan, sko, á milli, já, ef hún er búin, að þá er það skelfilegasta leið sem hægt er að fara. Og ég bara óska engu manni þess að hérna, lenda í því helviti. Já. Að þegar allt hrundi
og þeir voru sko aðdragandi þeirra kreppu var afskaplega líkur hér nema við eigum náttúrulega heimsmet í öllu það engin sko sem kemst með tæknar þar sem við höfum hælarnar í siðleysi og siðblindu og sukki og svínaríki sem hér hefur verið síðustu ár. Þú meinar að það jafnist ekkert á við Nei, það jafnist ekkert sko að sem afna ég held að kreppan hér verði miklu verri. Heldur en finnska kreppan var. Að þar reyndar fór sko atvinnuleysi fór í hérna 30% og fyrir 50% tíma í héruðum norðaustur og hérna norður Finnlands. Og þessi kreppa í rauninni enn. Já. Eða kreppu lokið þegar þeir eru enn að glíma við 7-9% atvinnuleysi og 10-14% þar sem að þeir fóru verst. Já. Þeir hérna Finnar eru hlýðnasta þjóð sem ég þekki og pabbi Koivistu sem þá var forseti sagði að þeir skildu bara spara sig út úr kreppunni og þeir gerðu það. Já. Og hérna vextir voru alveg gigantísk háir þannig að þó svo að fólk væri í vinnu, fullri vinnu, þá náðu endar ekki saman. Já. Og biðraðarnir fyrir utan kirkjur og allar hjálparstofnunin voru gigantísk langar. Aha. Og ég spyr mig hér sko að Finnar byggu þó við miklu betra skólakerfi heldur en við gerum. Þar fengu börn að borða. Og stundum var ástandið það slæmt að á mánudagsmorgni þá byrjaði skóli á heitri máltíð vegna þess að börnin hefði ekki fengið neitt mat frá því þú fóru úr skólanum á föstudegi. Þegar sumarið kom þá horfði ég á bekkjasískinni barna minna standa í biðröðinni fyrir utan kirkju hjálparstofnunir. Þeir hérna og inn í þeirra skólakerfi er líka lækna og tannlækna þjónusta. Við höfum það ekki. Nei. Við höfum ekki heita mat í skólum. Og heitar það borga fyrir það. En þarna var það ekki. Já. Þannig að það voru líka, það var líka fólk sem var í vinnu sem að þurfti að leita á náðir félagslega kerfisins. Og það var ekki fyrir hann sko 5-4 árum eftir þessi kreppaskellur á sem að þeir fara að gera eitthvað að viti. En var sko einhverju félagslegu réttlæti fullnægt? Ég meina það er kannski svolítið, maður, ég ætla að tala það við Vilhjón Árnason eftir svona samfélagslegt réttlæti. Ég meina það að þeir hafa verið tekni fyrir sem að komu Finnlandi í þessa kreppu og svo leiðir. Nei, sko, bankar fóru þar á hausinni eins og hér og þeir byggu til sína ruslabanka eins og þau kölluðu það. Bönkum var, hérna, þeir voru skipt, þeim var skipt upp og settir yfir á aðra banka og svo framvegis og endanum voru bankastjórar dregnir fyrir dóm. En þessi, hérna, það sem verið að tala hér sko, við verðum, hérna, förum finnsku leiðina og þeir voru svo fljótir að spinna sig frá botninum. Já. Hvað þýtti það? Já. Það þýtti það að hérna, fólk, það var gert á kostnað mannslífa. Og þessi lofsöngur finnska skólakerfi 1992, þegar þeir eru að lenda sinni kreppu, þá flytja þeir sko allt sem þeir geta frá ríki til sveitafélaga. Þeir flytja skólana yfir á sveitafélagin, sem þýtti það að sjöunda hverjum grunnskóla í Finnlandi var lokað eða yfir 800 skólum. Já. Það þýtti það að geðsjúklingar sem höfðu verið á einhverjum stofnunum eða þroskaheftir fólk var flutt heim í sína sveit. Já. Og var sett einhverstaðar, kannski á elliheimili eða bara fekk íbúð í bæ. Já. Og 1996 þegar þeir fara að rannsaka hvað varð þetta fólk, þá komustu þeir að raunum það að þetta var óeðlilegu dauðdagi sem að þarna hefði átt í stað í þessum hópi fólks. Já. Og þannig að ég vil ekki sjá hérna, kreppunni hér reddað, að hér sé skafið upp eftir þá sem að skýtu á sig. Já. Á kostnað almennings, á kostnað mannslífa. Já. Þú hefur verið að beita þig núna í þessu, þessum atburðum eftir, hvað eigum að gera? Ég meina, hvað á að gera fyrir fólkið? Ég meina, hvernig á að virkja, við erum að tala að virkja almenning. Hvað viltu sjá koma út af þessu? Sko, það er ekki til nein hérna töfra lausn á hérna einhverjum aðgerðum út úr kreppu. Nei. En ég vil að við skoðum sænsku leiðina líka. Svíjar voru nefnilega líka í kreppu, það talar enginn um það. En þeir fóru svona hægt og rólega niður í sinni Öldudal og mjög hægt og rólega upp á honum aftur. Það var náttúrulega ekki næstu þins alvarlegt og... Nei, en þeir, það sem þeir gerðu, það var að þeir hérna galopnuðu sko allt sitt skólakerfi og gerðu grína sjálfum sér að þeir hefðu sett hálfa þjóðina á skólabökk. Og hérna færinga fóru á hausinn hérna árið og ég vil að það sé skoðað og við bara reynum að finna okkar eigin leið út úr kreppu. Já. Þú getur ekki klónað neinar aðferðið. En treystur eru yfirvöldum hérna? Nei, það gerir ekki. Ha? Það gerir ekki. Nei. Ekki fyrir húsotn. Ekki fyrir húsotn? Nei. Og ég held að það sem að við þurfum að gera, það er akkurat, ég held að það verði grasrótin í þessu landi, fólk með hugmyndir í þessu landi sem að kemur fólki út úr kreppunni. En það sem að
er nauðsynlegt að gera nú og ég held að sveitafélögin verða að gera að það er að fara að smíða sín neyðarskýlin. Að Akureyringar eru búnir að því, ég veit ekki um eina aðra sem eru búnir að því. Þeir hafa líka lent í kreppu áður og það fyrir stuttu. Já, að menn þurfa að fara að hugsa það. Já, hver ætlar að gefa börnunum að borða, hver ætlar að bregðast við, hver veitir hjálp. Já. Ég ætla að þakka ykkur fyrir að koma hérna, tveimur, Ragnhildur og Benedikt, og fæ hér tvo nýja gestir rétt á eftir.